1700 AD. 37% ya chiwerengero cha anthu wa Argentina anali mafirika. Panopa zimakhala ngati dziko la azungu. Kodi chinachitika ndi chani? Around 1850, boma linayamba plani yosala anthu akuda ndikupanga dzikolo kukhala chizungu. 3 years later, that was 1853, anasintha malamulo. Article 25 imalola azungu ochokera ku Europe alowe mdzikolo mwaulere osalipira msonkho. Mbali nayi mafirika anayamba kusalidwa. Ambiri amatumizidwa ku nkhondo ndipo anafera komweko. Mwachitsanzo, Paraguay War inasalaza anthu akuda aku Argentina. By 1895, boma linasiya kuwerengera mabanja achifirika mkaundula dziko. Potero amalimbikitsa migration ya azungu kuchokera ku Europe. 1861 kunali nkhondo ku Italy. Zinabweretsa njala komanso umphawi. Ambiri looking for green pasture anathawira ku Argentina. Nakonso ku Spain kunali mavuto azachuma. Jubek yawo inali Argentina. Pofika 1920, azungu anali majority. Ngakhale panopa 1% black population are treated as foreigners, chifukwa majority yakumeneko imauzidwa kuti Argentina is white and European. Tikukumbukira 1996, president wa dzikolo Carlos anatsimikiza dziko lapansi kunena kuti kulibe anthu akuda ku Argentina. Mavuto amenewo amapezeka ku Brazil. Mawu amenewa amene anayankhula ndi president wa ku Argentina, Mr. Carlos, 1996. 2022 tinazoona mapuleya amaimba nyimbo zonyoza France, especially Mbappe ndi mafrika nzake. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaitcha kuti Bakili Muluzi TV. Ngati unduna tagwamo kugwiritsanso ntchito ma agencies amene nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo. Ona bakunkuyu ndikuthokozeni. Ine sinimafuna kumuyankha wa Bakili TV. Akulu, history is the best teacher.